Diolch am y cyfle i ddeud gair. Judith Humphreys dwi a dwi'n aelod o'r Awdurdod Parc ers 3 blynedd. Mae'r rôl yn fraint enfawr, ac mae'n wrth gwrs deimlad o gyfrifoldeb sylweddol o fod yn un o stiwardiaid y parc, ac yn rhan o'r tîm anhygol o bobl sy'n gweithio i'r parc, ac sy'n gofalu am y trysor hwn. Da ni'n cynrychioli y diddordeb cenedlaethol, ac mi rydym ni'n cyfleidio agenda eang ac ysbrydoledig. A byddwch fel aelod yn awyddus dwi'n siŵr i fod yn rhan o warchodaeth y parc a phopeth sy'n greiddiol i Eryri. Tirwedd o harddwch arbennig, mynyddoedd, arfordir coedwigoedd hynafol, y bioamrywiaeth syfrdanol, treftadaeth anhygoel, yr iaith Gymraeg, diwylliant unigryw, cestyll tywysogion Gwynedd, cymunedau hyfyw, amaethu, cyfleoedd hamddena a'r awyr dywyll, cyfleoedd gydag iechyd a lles, a chyfleoedd pwysig i bontio gyda'r ardaloedd difreintiedig ôl chwarelyddol cyfagos. Ar yr un pryd, Gwynedd bwnheriau amlwg, effeithiau newid hinsawdd, sgil effeithiau or-dwristiaeth ynghyd â phrisiau tai a heriau ariannol. Yn yr ôl ceisiwn llywodraethu'n effeithiol a gydag atebolrwydd, gan gofio effaith ein penderfyniadau ar genedlaethau'r dyfodol, ac fe gawn hyfforddiant a chefnogaeth gref. Ceisiwn felly na dim bod yn llusgennad ac yn lledmerydd dros yr adnodd gyfoethog hon, a'i gwarchod a'i datblygu ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Diolch yn fawr.